Ntau los lawm. Kab ncav tuaj tsaus tsaus na. Ib tsoom kwv tij sawv daws na, lub sij hawm no kuv tus yij peg pem qaum teb uas nyob rau peb lub qub zos Puj Lij hu diam tuaj nrog kuv tham na. Nej sawv daws saib tau lub sij hawm no kuv nrog nws tham seb muaj hauj lwm dab tsi na. Muaj dab tsi Yij Feej, kuv hauj lwm khoom lawm. Muaj dab tsi tham tau lawm. Ok. Ok na. Hais tias ua li koj tus ntxhais ib ua li tsis tau txaus xyoo no. Ua li mus ua li muaj nyiaj muaj tsawg xyoo na tus ntxhais? 14 xyoo ua li raws vaub rau twg os? Tim Pub Looj. Ua li tias nyias lawv tuaj hais puas yog? Ua li hais ces kuv nyob kuv deb deb ces seb nej tham li cas koj hais tias hais seb nyob rau ntawm taj lawv cov na, tias tuaj zaum thaib kuv no mas. Kuv los na tus nim no muaj kab mob, tus tsis ni ces yog txhob muaj kab mob ces kuv los thiab. Yog tias tsis muaj kab mob no ces kuv los xwb na. Kuv rov qab los pem qub teb qub chaw los xyuas nej ib pliag tias tus nyias muaj kab mob thiab ces los tsis tau na. Hais tias kuv hais rau koj yawm yij thiab niam Feeb, neb ces hais tias nim no muaj kab mob thiab ces kuv los tsis tau na. Nim no txiv hluas kaw kev los tsis tau txoj kev los thiab ces los tsis tau. Hais rau neb ces neb tias hais nim ntawm txaj lawv tuaj zaum thaib. Kuv mas yog tias tsis muaj kab mob mas kuv los xwb tiag, kuv nyob khoob xwb kuv tsis ua tsi no, ua liaj xwb ces kuv los xwb tiag. Tus yog nim no muaj kab mob thiab ces no txiv hluas twv kev tej cas los tsis tau ces ua li neb yuav noj qhwv qhuav lawm neb yuav noj li cas? Yog no tuav ntawm nyuj qhov ntawm tes xwb no. Tias hais li kuv rau koj na Yij Feeb na, kuv ces los tsis tau na, deb deb thiab ces yog tsis muaj kab mob los ni las kuv yuav los xyuas nej, tias wb niam txiv los xyuas nej ib pliag ne, tus yog nim muaj kab mob thiab ces wb los tsis tau na. Ces kuv hais rau koj ces hais niam Feeb nej txhob tu siab na, ces koj hais tias ntawm txaj lawv tuaj zaum thaib kuv na. Ces Ntxub nej mas kuv nyob kuv deb ces nej kwv hais nyob li peb cov kwv tij tus twg kuv tau ne. Tus twg kuv tau neb mus vim kuv nyob kuv deb es kuv tsis paub yog tias kuv nyob ze ni las kuv tuaj na tus, kuv nyob des kuv tuaj tsis tau na. Thiab ces hais rau koj uas yog yij thiab uas niam Feeb neb paub ces kuv tuaj tsis tau ces neb hais xws li peb tshuav kwv tij peb ces neb pom zoo hais tus twg ces neb kuj hais tus twg tuaj tua kom lub qhov uas tias tshoob ntawd dhau puas na mas. Ua li hais tias neb tus ntxhais mus yuav tid ni, ua li hais tias yuav tim Puj Looj ni, puas yuav cov ntseeg los tsis ntseeg os? Tiaj Npliaj Pom Ntseeg puas yog? Tias neb tus ntxhais nws raws mus tuaj coj los? Tsis lam kwv yuav twb tus yog kuv dab laug kuv li, kuv tias mus vij me tub me nyuam ces tseem hnub nyoog tseem mos heev, nyuam qhuav 14 xyoo xwb ces tseem mos heev. Ces neb, kuv vij yus hais yus Hmoob tshoob yus Hmoob tshuaj ces yus ua twj ywm ua xwb. Cov me me li nyuam qhuav 14 15 xyoos li ces tsis tau txog hnub nyoog ces luag nom tsis paub ces kuv khwv thiab no. Mus vij nws ob xyoos li ces nws muaj txoj kev cai li tiam sis os nws tus me nyuam ces nyob tsis tau txog hnub nyoog los cia li raws luag mus no ces tsis paub cas ces kwv yees hais ncaj ncaj rau lawv tias seb noj li cas ces kwv sau zaj nqi ces ua zaj tsuag tsuag kom tiav ces txhob pub kom ncha xwb no los. Hais li kuv hais rau koj Yij Feeb na, tias hais li koj hais lawv tias zaum no na. Koj hais tias seb, hais lawv cov, hais li kuv hais rau koj hais niam Feeb neb ces neb hais tias seb neb pom zoo peb tshuav kwv tij peb ces neb pom zoo tus twg neb hais tus ntawd zaum no na. Tias lub xov tooj no kuv lub, kuv li lub xov tooj no kuv lub ces neb liab tsev thaum twg neb muaj dab tsi neb hu li kuv na. Neb muab lub xov tooj rau niam Xauv Vwj rau tim Khaub Teeb thiab niam Xeev Ntxawg lawv nraum Khim Mev thiab na. Ces nyim ni ces kuv ua kuv nyuam qhuav ua YouTube ces neb pem nej puas muaj xoov a? Muaj ni ces yog nej xav ntsia kuv txoj kev ua noj ua haus ua liaj ua teb tej ni ces txhua txhua hnub ces kuv ib hnub twg kuv yuav tsum tawm ib zaj video rau saum huab cua tej. Ntawd ces nej qhib hais tias, nej sau tias kuv lub npe Npliaj Vab ne ces tawm saud no na. Npliaj Vab ne ces kuv kev ua noj ua haus mus ua liaj ua teb mus kiab mus khw tej, pub qaib pub npua tej ces kuv tso saud tas. Kuv nyuam qhuav pib ua ces kuv ua los muaj ib xyoos ntau li tus, tsis tau muaj neeg tiv tam kuv, kuv hais kom nej cov nkauj muam tej sawv daws nrog tias paub thiab. Hais li tham li xwb Yij Feeb. Hais li muab tsi niam Feeb? Muab tsi? Kuv yog tias yog tsis muaj kab mob ne mas kuv los xwb, tus yog muaj kab mob ces kuv los tsis tau na. Txhob mus txog qhov no lauj, nej cov muam nej nyob pem lawm nej kwv pom zoo ua li ua tau li cas ces Yij Feeb neb ua neb tiav hlo mus xwb no lauj, peb cov dab laug nyob deb deb ces los tsis tau na, yog tias tsis muaj. Ces nej txhob tu siab na, thaum twg lwm hnub lwm zaug twb muaj dab tsi niam, yog tias nom tswv tsis txwv kab mob no peb mam los xyuas nej. Neb nrog niam tais tham puas yog? Niam tais nyob puag nram tsev no. Hais li me ntsis yog neb muaj dab tsi tej neb mam hu li no kuv mam nqa niam tais nrog koj tham. Tham li xwb. Lub sij hawm no kuv nrog tus yij tham tham li no xwb, peb mam rov qab sib ntsib dua na.